à Monsieur Victor Hugo. Père, qui veut chanter vous suit, vous écoute. Ses pieds cherchent vos pas aux marges de la route qui mène à l'immortalité. Votre voix s'éveille et vient redire, d'après vous l'hymne saint, l'impétueux délire de l'océan, de la cité. Poète, qui veut suivre, étant ce que nous sommes, sans révolte envers Dieu, sans haine pour les hommes, sans remords du temps dépensé. À votre front contemple imposante et sereine la seule majesté qui règne en souveraine sur l'avenir et le passé. Père, qui veut aimer, de votre cœur s'approche, sur les oiseaux des bois, sur les fleurs de la roche, sur les mers, sur les enfants, sur les noirs travailleurs qui songent, sur la foule, de votre œuvre multiple une pitié découle, qui fait les vaincus triomphants. Poète, qui veut croire avec vous ce recueil, quand, lassé des concerts de l'astre et de la feuille, l'esprit qui pense est revenu. Au gouffre intérieur où s'égare son rêve, le vôtre le soutient, l'entraîne et le soulève dans cet autre immense inconnu. Car vous avez toujours, pour qui souffre des larmes, pour qui meurt des regrets, pour qui combat des armes, ô Père, ô poète béni, car votre âme est plus tendre encore qu'elle n'est forte, car votre foi commande et jusqu'à nous apporte l'écho vibrant de l'infini. Aussi, tout ébloui d'images grandioses, glorifiant au nom des êtres et des choses le grand génie austère et doux, qui pleurait se redresse et qui chantait espère. L'oiseau vient au poète et l'enfant vient au père, au maître, et moi je viens à vous. Germinal. Un petit chemin creux entre de grands buissons, des prunelliers fleuris, de rêveuses pervenches. Sur le bord de son nid, dans les plus hautes branches, un frêle rouge-gorge émiettant ses chansons. Le ciel gris, le vent chaud, la prairie odorante, les abeilles cherchant l'aubépine en bouton. Dans un coin, un enfant gardant 4 moutons, jasant tout bas avec la source murmurante. Partout le sourd travail des sèves, les émois, des générations s'éveillant à la vie, l'image de l'amour en tout lieu poursuivi. C'était bien Germinal, le plus jeune des mois. Floréal. Toutes les bêtes se marient. Floréal, le doux mois est né. Le jour s'est fait, l'heure a sonné. Amoureux, les cieux vous sourient. Plus de rameaux noirs ou nus, plus une feuille desséchée. Chaque arbre porte sa nichée. Les rossignols sont revenus. Plus de nuit, plus de silence. Partout des rayons et des chants. Le cœur ne croit plus aux méchants. L'âme aux bleus horizons s'élance. Et la fleur qui vient de s'ouvrir. Et l'aurore qui vient de naître. Tout crie à l'amour. Ô grand maître, fais-moi vivre et fais-moi mourir. Le souvenir lassé s'oublie en des rêves purs et charmants. Et la langueur des flots dormants attendrit la mélancolie. Ainsi tu veux et tu voulus, amour, toi dont les printemps s'aiment, le germe au cœur de ceux qui s'aiment et de ceux-là qui n'aimaient plus.
prairial. La senteur des foins mûrs enivrait les vallées. Mille insectes bruyants aux ailes affolées sur les fleurs voletaient. Et dans la joie intense où tous étaient poètes, scandant leur hymne sein de rumeurs inquiètes, à la fois ils chantaient. Tout était plénitude et tout exubérance. Plus audacieux défi à la souffrance vibrait au mont désert. L'herbe avait des fiertés, l'arbre des énergies. C'était dans les couleurs d'éclatantes orgies, des hurrahs dans les airs. Et l'homme sous ses pieds sentant frémir la terre, déchiffrant d'un coup d'œil le souverain mystère de sa sérénité, s'écriait à son tour avec un geste auguste. L'harmonie est la loi, le plus grand est le juste. Liberté, liberté. Messie dort. Le ciel est gris plombé, la terre est altérée. Parfois le vent, ainsi qu'une haleine enfiévrée, fait onduler le sein des moissons et des bois. Une angoisse indicible accable la nature, et tout frissonne, quand, par la déchiqueture des éclairs, un accord de la terrible voix de l'orage s'échappe et vient jusqu'à la terre. Le tonnerre, au bonheur, et comme il fait bien taire tout ici-bas, lui seul, on l'entend à présent. Gronde, gronde toujours, encore une décharge, c'est bien, fais à la nuit une fente plus large, crève-la, puis rugit de joie en l'écrasant. Va, ton fracas est doux et ton horreur soulage, redouble, enivre-toi de ton aveugle rage, sois le farouche accent de nos rébellions, emporte nos fureurs dans ta fureur sacrée. L'âme de sa tempête est par toi délivrée, et voici bien des jours qu'en vain nous t'appelions. Ce soir, quand par milliers les tranquilles étoiles de l'azur nuageux déchireront les voiles, un vent doux et subtil sur les blés passera, et, tandis que courant devant l'eau irisée, il changera la pluie en brillante rosée, l'âme rassérénée à Dieu s'élèvera. Thermidor. Pas un nuage au ciel, pas une ombre sur terre. Le lac brillait incandescent. Le vallon embrasé fumait comme un cratère qui dort farouche et menaçant. Le soleil, enivré de sa splendeur torride, terrassait au pied de l'été la plaine verdoyante et la montagne aride, et le village et la cité. Dans les chaînes feuillues des reflets d'incendie, passaient mêlés de sang et d'or, et les jaunes rayons de la flamme agrandis montaient pour retomber encore. Comme sur un tapis de pourpre ou d'écarlate, fauve oreiller de mousse ornée, la vipère en sifflant roulait sa tête plate sur le dur rocher calciné. L'aigle ennuyé cherchait du regard quelque proie, quelque tendre chair de pitié. L'oiseau chassait l'insecte, et partout, plein de joie, le fort opprimait le petit. Oh, superbe fracas de royauté sans ombre, vertige de l'impunité, l'homme triste et lassé criait sous le bois sombre. Égalité, fraternité. Fructidor.
Les grands bateaux se suivent sur le fleuve, du paysan allant à l'ouvrier, comme un salut du travail à l'épreuve, comme un appel de la glèbe au chantier. Pour réjouir l'étroite chambre obscure, du chaud reflet de leur lointain rayon, chaque verger a donné sa parure, et chaque champ l'orgueil de ses sillons. Le pur froment et les pêches vermeilles se sont unis dans le commun trésor, au blond raisin, fruits précoces des treilles, où longuement s'attarde fructidor. Dans la nuit sombre et grosse de révolte, lent messager des espoirs éternels, au fil de l'eau, ployant sous les récoltes, les grands bateaux descendent fraternels. Devant des mières. Ce soir, à l'heure grave où le soleil décline, les échos ont vibré de colline en colline. La fauvette en son vol égrenait ses fredons. La source, en ruisselant sur les petites mousses, trouvait des sons plus frais et des notes plus douces. L'orchestre des roseaux jouait des rigodons, qu'avec les flocons blancs des lointaines fumées, le vent rieur jetait par lambeaux ramés. Et dans les verts chemins fleuris que traversait son cortège aux cris rauques, à la voix avinée, on entendait superbe, implacable, effréné, la vendange qui s'avançait. Ce soir, tout avait soif aux forêts de l'Argonne, le défilé profond que le jour abandonne, comme une gueule avide attendait et hurlait. La patrie en danger haletait solitaire. Aux fiévreuses ardeurs de l'homme et de la terre, ce n'était plus du vin, mais du sang qu'il fallait. Le ciel d'apothéose a des feux de fournaise. Place, place, en grondant là-bas, la Marseillaise. Roule, fauve torrent, ces flots de vers vengeurs, armés de faux, d'épieux, de haches, de faucilles, manœuvre artisan gueux, héros en guenilles. Et voilà les rouges vendangeurs. Brumaire. La sève descend aux racines. La force abandonne les cœurs. Sur les vieilles tours en ruine, les jets poussent des cris moqueurs. La force abandonne les cœurs. Les bras tombent de lassitude. Les jets poussent des cris moqueurs, enhardis par leur solitude. Les bras tombent de lassitude. Les lendemains viennent boiteux, enhardis par leur solitude. C'est l'heure des traits fécontés. Les lendemains viennent boiteux. Après l'élan de la bataille, c'est l'heure des traits féconteux. L'on se trahit et l'on se raille. Après l'élan de la bataille, sur les sinistres tumuli, l'on se trahit et l'on se raille. Malheur aux vaincus de l'oubli. Sur les sinistres tumuli, on met les tréteaux de la foire. Malheur aux vaincus de l'oubli. Sombre est la nuit, lente est l'histoire. On met les tréteaux de la foire, car les histrions sont vainqueurs. Sombre est la nuit, lente est l'histoire. La force abandonne les cœurs, car les histrions sont vainqueurs. Quand Brumaire dort aux ravines, la force abandonne les cœurs. La sève descend aux racines.
primaire. Au-dessus des glaciers qui découpent l'azur, au-dessus des grands bois qui surplombent la grève, en ces frissons de vierge et ces blancheurs de rêve, comme un camélia fleuri dans l'éther pur, la lune lentement et fièrement s'élève. Devant elle, un air froid descend des monts transis. Une brume d'argent monte des lacs mystiques. Le givre aux arbres repend ses joyaux fantastiques. Et, mystérieux temple aux reflets indécis, la cascade gelée a des orceaux gothiques. C'est l'heure où les rameaux effilés et tendus pleurent tout bas, vibrants comme des chanterelles, sous l'invisible archet des peurs surnaturelles. C'est l'heure où les flots lourds à leur bord éperdus se figent, fatigués de leurs longues querelles. C'est l'heure brusquement réveillée au détour du sentier blanc s'allume une étroite fenêtre. Chaque nuit en tremblant on la voit apparaître, lampe pour le travail ou phare pour l'amour, et la lune s'y heurte à que sais-je, ou peut-être. Car le penseur guidé vers le bien par le beau, le précurseur des temps que son souffle féconde, dont la voix solitaire ébranlera le monde, dont la parole est glaive et dont l'âme est flambeau, est là, qui d'un regard perce l'ombre profonde. Nivose. Voici l'hiver, voici la mort. Les corbeaux volent sur la neige. À ces sombres princes du nord, les tristesses ont fait cortège. Le vent, aigu comme un remords, et hurle sans trêve nous assiège. Le ciel écrase, le froid mord, le pauvre que rien ne protège. Nul bruit humain, nul mouvement, rien qu'un lugubre craquement, frisson courant de branche en branche. L'esprit s'endort, le cœur s'était. Oh, le son des choses, c'était hideux comme la terreur blanche. Pluviose. Le nuage s'éventre ainsi qu'un fruit trop mûr. Mille ruisseaux boueux se traînent dans les rues, et la fange, coulant du toit, souille le mur. Le sol est bossué de puantes verrues. L'air vicié s'emplit d'exhalaisons d'égout. Se fait-il soupir des choses disparues? Maintenant, carnaval d'horreur et de dégoût, fièvre et lâcheté vont à travers la ville, les hôpitaux malsains aux cloaques jaloux. Car pluviose règne le dégel servile, a transformé pour lui le monde détrempé, en bouge, en ambulance, en prison basse et ville. L'ennui nouveau, le vieux souci, l'espoir trompé, le sentiment de sa puissance méconnue, tout retombe sur l'homme incessamment frappé, qui sent avec terreur que sa foi diminue. Ventose, des mers, des champs, des monts, des bois, tourbillons, ouragans, tempêtes, peuple en courroux, foule inquiète, tous les vents soufflent à la fois. De ce chaos qui recommence sort un rugissement immense, le cri terrible du combat. Et la terre, soudain étreinte,
d'orgueil, de désir et de crainte, tressaille et sent son cœur qui bat. Le grand vent des grandes idées, le vent des révolutions, souffle aussi sur les nations, de pleurs et de sang inondés. Chacune s'agite à son tour, dans l'attente du nouveau jour qui doit réaliser le rêve, tandis que leur cœur rajeunit, ivre d'extase et d'infini, remonte et bouillonne la sève. Les flots se cabrent anxieux, les chaînes rebellées se dressent, les mêmes questions se pressent et roulent de la terre aux cieux. Le soleil, à travers la pluie, brille par instants et les suit sur le seuil sombre des maisons. L'éclair coupant de le nuage et les vents, redoublant de rage, viennent de tous les horizons. Mais à la bataille infidèle, le vent du nord cède à tiédi. Le dernier souffle du midi porte la première hirondelle. Salut, cher oiseau du printemps, avec l'hiver et les hauts temps s'évanouit toute souffrance. Ô toi qui, de la part de Dieu, reviens chanter dans le ciel bleu. Salut, ô naïve espérance.